Menteri ke Sarkar uba ALHEC kat bau udang Kren halor ke Jingdawa Jong ki samla pulih ban wengno yo Vice Chancellor Jong ke Nehu. Ula pentip ba ka BJP kelai kendu igi samla pulih bat kat tu kat ni kinong hikai ban ye Kren yakini ki jing sokhya ki bakta ya ka bah kamyat Jong ki samla pulih. Uba hek syuk-syuk ula ong baka jing persya ya Vice Chancellor kalong ke baklan. Kabela penlong ya ka BJP bakan hap banra ya kini ke jingja sedu ki bor bahalor jong ka sarkar pedeng. Da ke jingit ba kan long ke bae bha ya Vice Chancellor ban beteng ya ka kam ke jong Henry ula ong ru badon shibun ki AKA ba ka sarkar kalashim. Ka balathong ya armut ki pro Vice Chancellor ha shlong bat tura. Ula banjur ru ba ya kini ke jing day ban pinbet no mador ban ya da ya ke jing syakta ke jing ki samla pulih. Ni ngira persang hibon Kren apa sada nagabata ba kalab along kaba ayu kaba stom hibon omba panong man continue hi da uniu Vice Chancellor mo hari no ngataru dalade pegata dang ya don gato gani ki student lu lawan nangkalang bat ki KHASI student union bat ka Nehu student union like no ega kilong am ngingim kwa chu ya uniu pro Vice Chancellor bandang don dapo Nehu ila da be Kren halor jong tu ka report ru mera da ong ya gas dapo ki central leader jongi ke bade na po party BJP pakai ega ru ka decision de mensiam lo kam kloy kanang bukan effect ya ka larger interest jongi students. Hadin